martang yang mahita. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsaoran itu di perbadia mama masu-masu dohot mangaramoti hamu. Amin. Shalom. Oras madihita. Damang dainang nahina holongan di bangsan gua di Tuhan Yesus Kristus. Hatani di bata nagabe jamita di partang yang tahun imah nagabe turpuk epistel tu hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025 tersurat di Jeremia 34 ayat 12 sahatu saplonom. Jeremia 34 ayat 12 sahatu saplonom. Pujahama tu hita saluhutna tangyo kamu mah songonodo hatani debata. Alani romusema hatani Jahoba tu si Jeremia ninnado. Songonodo hatani Jahoba debata ni Israel. Nunga ahu mambahed sada parpadanan tu pumuna. Uju ahu manogi honasida ruar sian tano Misir. Sian bagas pangadopan songonon. Ganop papito tauton. Iko ganop hamu paluahon dongan na marga hebir. Naung magadisyo diri na tuho. Ikon onop taon leling na pangula honon na ho. Dungi paluahon mo buti iba na sian labung mo. Hapedang ditangyan o pumuna au jaladang ditare o pinggol na. Alay nunga muba yang gorohamu na sadarion. Jala nunga dibahen hamu nasitong di rohaku. Naon dititikon hamu haluaon ganup tudongan na. Jala naon dibahen hamu parpadanan di joloku di bagasan bagas natargoar tu goarhu. Alay nunga ho sing musero hamuna gabe diramuni hamu goarhu. Jala mula dibuan hamu ganup naposona bawa doho naposona buru-buru. Akka naung pinaluamuna buti marguru torohana sida. Gabe marhata ikon hamu tunasida sumuang gabe naposomuna bawa doho paropuan use. Disima sahat na. Nihamu nama nami na nami na hinaholongan ruas ni Huria HKBP. Dang lomo rohani Jahoba debatatay tu parhatobana manang perbudakan. Debata na tasobay ima debata naholong rohana mida kahatuban. Mida halak na pugus. Mida kana metmet nasopot somarama somarina akka na mebelu. Alani itong macet takas do tabege na kaning marhite hata ni dibata nagabi jamita di partang yang anon dang lomo rohani dibata mangida halak Israel namanggosa kana metmet hobar tu uhum na marhite panurirang Musa di tonaho Jahoba do gano papi tu tau to ikon malua ma nasa jolma na manggadis diri nagabe hatu bantu dongan nasa bangso. Alay dilaw si bangso idui gabe mur umah debata gabe roma rimas ni debata tu bangsoi. Pada dasarnya Tuhan adalah Tuhan pembela hak orang kecil. Allah adalah Allah pembebas. Allah tidak menyukai perbudakan sehingga Allah terus menekankan bahwasannya kamu pun dahulu adalah budak di tanah Mesir. Jikalau orang Israel beserta para nenek moyangnya dahulu adalah budak, Allah tidak menyukai itu sehingga Allah membebaskan bangsa itu agar hidup sebagai orang-orang yang merdeka. Tetapi yang sungguh ironis, bangsa yang dahulunya budak kini memperbudak teman sebangsanya sendiri. Alanido roh hatani dibata sadarion manosoi bangsoi unang be tidak dati parhatobanan unang be tidak dati perbudakan
Ai maralo do itu rohani Jehovah. Karena Allah adalah pejuang orang miskin. Karena Allah adalah pembebas, pembela orang-orang yang tertindas secara ekonomi. Karena Allah tidak suka dengan yang namanya ketidakadilan. Mulai dot tadi partikian sinuengon dakkolan di palua di bata hita sian parhatobana secara perdagingon. Marhite anak Tuhan Yesus Kristus nunga di palua hita sian parhatobanan dosa. Dang be dirajai dosai hita. Dang be di parhatoban dosai hita. Setiap dari kita adalah orang yang telah bebas, tidak lagi menjadi hamba dosa, tidak lagi diperbudak, dikuasai, dirajai oleh dosa. Karena Tuhan menginginkan kita hidup sebagai orang yang merdeka. Tetapi merdeka bukan dalam arti merdeka melakukan dosa, merdeka berbuat yang semena-mena. Memang kita adalah orang yang merdeka, tetapi kita juga harus saling melayani. Tidak merasa lebih tinggi daripada orang lain. Walaupun kita memiliki jabatan, karena strata sosial ay meragam do latar belakang ekonomi, tingkat pendidikan ni ruas ni huria. Tamul tabere nga manginang di sada huria maragam do ruas tay. Di sada week, di sada lingkungan maragam do. Maragam adong mana tamat SMA, adong mana tamat SMP, adong mana gabi kepala dinas, adong mana gabi kepala bidang dolanan akan asing. Aledang lomo rohani Jehovah, namar huaso, namar jabatan, manggosa, namet-met. Amanginang yang dikasihi oleh Tuhan, memang zaman modern sekarang tidak lagi seperti zaman penjajahan yang dulu. Tetapi kita tidak boleh lupa. Kita harus sadar perbudakan masih berlangsung sampai pada zaman modern ini. Obartu data nih internasional. Data Badan Pekerja Internasional tarsurat do masa do PAK eksploitasi parhatobanan di sadok portibion. Gudang doakan namar huaso memanfaatkan situasi kemiskinan laho mamparhatoban dongan na jolma. Asa dapotan parutungan ibana. Multabereng na parpudion nasanga viral di sosial media ima marsyado do hala Indonesia kari jadi kabuja. Alay, taida makenyataan na dangboy tung macay maol do na sida mula tu bang surasa diri ima masa do parhatobanon perbudakan penjualan manusia ketidakadilan yang memanfaatkan kemiskinan masih terjadi. Alani iya kamanginang romuse perbudakan nasing eksploitasi iya mamule idauta di piga-piga perusahaan adong dope na menahan ijazah SMA niaka parkarejona. Itu merupakan salah satu bentuk perbudakan yang terjadi di masa sekarang ini dan kita tahu, tetapi kita pura-pura tidak melihat, kita kurang peduli. Jalan namangihun bisa godang do pejol manueng mamparhato bandiri na tu dosa, memperhamba, memperbudak, menjadi budak dosa, menjadi hamba dosa. Alani kuria ni Tuhan nahina holongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Ketepatan tanggal 17 Agustus ima peringatan hari ulang tahun ke-80 kemerdekaan Indonesia. Ala lomodo rohani Jehovah asamalua bangsa Indonesia. Gabe disuruh maaka pahlawan-pahlawan na mga leon hosana asa malua bangsota sianaga penjajah asa dapotan kemerdekaan kita. Itulah salah satu bukti nyata bahwasannya Allah adalah pejuang kemerdekaan. Allah tidak suka sesama manusia saling memperbudak, saling mengeksploitasi. Urian itu hatta nahina holongan
Bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus ahado nabui si putih hatta ahado nagabe mutihan narga marhite jamita pertanyaan bernginon ima asa toktong kaingot naparjolo wodol honma tutong-atongan ni parsauratta debata maralo do tu debata maralo do tu rohani debata parhatubanan maralo do tu rohani debata ima ketidakadilan tung so jadi lomo rohani debata mida aka eksploitasi. Allah sangat membenci perbudakan. Allah sangat tidak menyukai ketidakadilan. Jika Tuhan menganugerahkan kepada saudara-saudari sekalian jabatan, janganlah pakai jabatan itu untuk menyiksa, untuk memperbudak temanmu seiman, temanmu sebangsa yang lebih kecil. Tetapi jikalau saudara-saudari memiliki kuasa, berlakulah adil, belalah orang yang kecil, bukan menjadi penindas terhadap orang yang kecil. Karena Tuhan berfirman bahwasanya Dia sangat mencintai keadilan, Dia sangat mengasihi orang-orang kecil, orang-orang yang tertindas oleh agresor. Alani lang perduli mahita tudong at tajolma tapakke mahwa sonadong dihitai ak kejabatan hamoraon laho mangurupi tapakke mah talentatay laho mangurupi akadongata nametmet akadongata napogos laho memperjuangkan hak ni akanapogos jala hamanginang nahinaholongan di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus. Ingot tamu manunga ditaluhon debata penindas agresor nagugoy ima dosa dang be di parhatoban dosa hita dang be di perbudak dosa kita tidak lagi diperhamba diperbudak oleh dosa. Oleh karena itu jangan berikan dirimu diperhamba diperbudak oleh dosa. Hiduplah sebagai orang-orang yang merdeka, berkaryalah sebagai orang-orang yang telah dibebaskan oleh Tuhan, kebebasan yang bertanggung jawab. Ima dalata makka mauliatehon haluwaon nang tajalu sian debata marhite na mangulahon keadilan na mengusahakan hati goran mangurupi akanapogos nametmet mangalo ketidakadilan mangalo nasa perbudakan di zaman sinuaengon di partikian moderenon taurupi maka dongatta taurupi mah aka dongan jolma aka dongan saha porsiao dohot aka dongan sabangso jala ingot tamu aka manginang idola patanda di leon debata hita kemerdekaan agar kita semakin menghargai kasih Tuhan, tidak hanya bersukacita bangsa kita hendak merayakan hari kemerdekaan yang ke-80. Tetapi tanda sukacita kita adalah mensyukuri berkat penyertaan Tuhan yang memberikan kekuatan kecerdasan kepada para pahlawan, para pemimpin bangsa kita terdahulu untuk membebaskan kita dari penindas. Alani ita hamolatehon madingkan bahasa ni dibata na mangalehon dihita aluaw. Benabuhi tamarlas ni roha di tanggal 17 Agustus 2025. Hiduplah sebagai orang-orang yang merdeka. Jika Anda adalah orang merdeka, jangan memperbudak, jangan menindas, jangan menjadi pelaku ketidakadilan. Jika Anda adalah orang-orang yang telah dibebaskan dari dosa, jangan lagi memberikan diri dikuasai oleh dosa, jangan lagi diperhamba oleh keinginan daging, jangan lagi diperhamba oleh dosa. Amin martang yang mahita. Ali Jehovah dibata amanami namar habang sa di bawah gijang marhite gori Tuhan Yesus Kristus doktor di parbadia. Nunga hubigi hami hatam namar saringar
nagabe jamita, nagabe bohal, nagabe barita na uli. Dito nga ni partangyangan nami yon. Pay baru magugo nami ali Tuhan. Patugo mahaporsyon nami. Asa. Manguluhami hobar tulong meniruham. Jehovah di bata. Di tanggal 17 Agustus 2025 ima parningotan hari ulang tahun manang kemerdekaan ni bangsa Indonesia namion na pa 80-hon alania sudah dengan dibasam may alito na mangulan kemerdekaan tu bangsa nami alani anggiat asa warga kami haluaun naung pinasahot mo marhite perjuangan marhite akka tokoh-tokoh pahlawan do pemimpin bangsa nami na mga leon dirina nama meleon hosana asa daputan kemerdekaan kami alani ia leton anggiat toktong mahon nama masu-masu nama ngaramuti sude rakyat do bangsa Indonesia sude jajaran pemimpin asa lang humicat ma hati goran hadamion nang hasonangan di tonga-tonga ni bangsa namion Jehovah di bata pasu-pasu jelara moti masude ruas ni huriam rapo parhalado pangihon matang yang ninapos-homon alania sidot holong ni roham di bagasan gua di Tuhan Yesus Kristus martangi yang hami tuho amen.